O le tusia le perofeta o Tanielu, o le mata upu mua, o le tawhianga I Papelonia. O le tausanga I tolu o le nofo inga Joakimba le tupo Yuta, na sawaine pukane sa le tupo Papelonia Yerusalema manang vangaia. O na tu inatu le li ilana pule Joakimba le tupo Yuta, fatasi manisi ipo le fale o le atua. Na ia ave fo ia mea I le nu o se naura I le fale o lo natua. Wana ave fo ipu I le fale o loa o lo natua. O na fai atu leo le tupu ia ase penasa. Le li e pule ia na eunuka. Ia te au mainisi o le whanaunga I Israel. O le whanau lea le tupu. Ato fo I manisi ali. O tama I le po nā lava. A ua au le lei. O e ua atama mai lava. Ma ua iloa mea uma, o e ua popoto lava. Ma ua tatau o na lātou tutu I le maota o le tupu. Ia oa o ina foi I lātou itusi malenga ngana ka le taia. Ua polo ai foi le tupu ia lātou a ai le aso ma le aso I mea tau mafa le tupu. A tō ma le waina inu ai o ia. Ia tausia I lātou I tausanga I tolu. A mawai ia. Una lātou tutu ai le ilu mo le tupu. Sa ia I lātou nisi o le whanaunga Yuta, o Tanielu, o Hanania, o Mesaelu, antoa ma Asaria. Wa whaingoa fo I ante I lātou li e pule eunuka, wana whaingoa I a Tanielu o Peletisara, a o Hanania o Sataraka lea, o Mesaelu foi o Mesako lea, o Asaria foi o Apeteniko lea. A ua manatu Tanielu, o le ale leanga o ia I mea tau mawhale tupu. Po le waina inu ai o ia. Ona ai o ia tuwaile o ia ile li e pule I eunuka. Ina ia le leangai o ia. Na whaatupu ina e le atua le alofa muti vale o le li e pule I eunuka I Tanielu. Ona whapea atu leo le li e pule I eunuka I Tanielu. O te whewhea uila uwali I le tupu. Na ia pule ia au tau mea e ai. Ma au tau mea inu. E iloa I se a ia o outou mata ua fole. Ua le peo tama o outou tūpulanga. O le ala tai ai o na vae o lo ulu e le tupu o na o outou. O na whapea tu leo Tanielu ia mele Sara. O le na tofia le li e pule I eunuka e pule ia Tanielu. Ma Hanania ma Mesaelu ma Asaria. Ia e tofo ia unei au nai po se fulu. Ia lātou au mai ai ate I mātou ni fua o la au e ai, ma vai e inu ai. Ona e sila le I o mātou mata, ma mata o tama o e ai mea tau mawhare tupu. Ona e whaia le I au nei tusa ma lau sila whanga. Ona usi taile o ia I ate I lātou I le nā mea. Na ia tofo fo I ate I lātou I po e se fulu. Ua ma vai po e se fulu. Ona I lolea, ua sili o na la le o lātou mata, mo na tino le I tama uma, e na a ai mea tau mawhare tupu. Ona ave e se ina ai lea e mele Sara, a lātou mea tau mawha mai le tupu. Antoa ma le waina na whai a inu ai I lātou. Ua watu fua o la au ma lātou. A o ia tama I toa wha. Ua foa ina e le atua I ante I lātou le whautauta ma le ata mai I tusi umalava. Antoa ma le poto. A o Tanielu. Ua poto ia I whaalinga umalava ma miti. Ua mawai fo I aso na whai atua I le tupu. E au mai ai I lātou. Ona au mai ai leo I lātou e le li e pule I eunuka I luma o ne pukanesa. Ona tautalatala ai leo le tupu ma I lātou. Aua le maua se tasi o I lātou e tusa ma Tanielu, ma Hanania, ma Mesaelu, ma Asaria. Ona lātou tutu ai le ilu mo le tupu. O mea umalava, e ao ai le poto ma le whautauta, na whesile atu ai le tupu I ante I lātou. Ua iloa e ia, ua sautua se fulu o na sili o lātou poto I taula aitu, ma vaa whaatau uma ilo na malo umalava. Sa ia I Tanielu o I le tausanga mua o ku resa le tupu.